Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sugataṃ sugataṃ seṭṭhaṃ kusalaṃ kusalaṃ sahaṃ amataṃ amataṃ santaṃ asamaṃ asamaṃ ṭhātaṃ saraṇaṃ saraṇaṃ lokaṃ araṇaṃ araṇaṃ garaṃ abhayaṃ abhayaṃ ṭhānaṃ nāyakaṃ nāyakaṃ name. Nayanasubhagakāyikaṃ madhuravarasaropetaṃ amitaguṇagaṇādhāraṃ dasabalamatulaṃ vande. Yo buddho thitipaññādhārako saṃsāre anuposakāyikaṃ dukkhaṃ sitati kiṃsa lokato taṃ vande naradevamaṅgalaṃ. Patiṭṭhātilakkhaṇaseṭṭharadehaṃ deyyajutinigatapesalantaṃ paññādiṭṭhisīlaguṇokavintaṃ vande munimantimasatiyuttaṃ. Pādottayaṃ baladivakaraṃ va miseyyatīnaṃ lalitaṃ sirihi pūṇṇendusaṅkāsamukham anesaṃ vandāmi sabbaññumahaṃ munindaṃ. Upetapuññavarabodhimūle sāsena māraṃ sugato jinitvā ābhusi bodhiṃ aruṇodayamhi namāmi taṃ mārasīnaṃ abhaṅgaṃ. Rāgādisetamalāñāṇakhaggaṃ satisamiññāphalakābhigāhaṃ silokālaṅkāravibhūsitaṃ taṃ namāmi paññāvaramidhupetaṃ. Dayālayaṃ sabbadhidukkaraṃ karaṃ bhavanavatikkamamakataṃ kataṃ tilokanāthaṃ susamāhitaṃ hitaṃ samantasakkhuṃ paṇamāmi tamhitaṃ. Tahiṃ tahiṃ pāramītiṃsayaṃ sayaṃ kataṃ kataṃ sabbadukkhapadaṃ padaṃ narānarānaṃ sukhasambhavaṃ bhavaṃ namānamānaṃ jinapuṅgavaṃ gavaṃ. Maggaṅganāvaṃ munidakkhaṇāviko iyābhiyaṃ ñāṇāgadena gahako āruñcāyo dāyabahubhavanavā dhāreti taṃ buddhamaggapahāname. Samatiṃsatipāramīsambharaṇaṃ varabodhidhume catuddisādassaṃ varamiddhikataṃ naradevahitaṃ dīpavūpasamaṃ paṇamāmi jinaṃ. Laddhapuññassa lakkhaṇikaṃ virajaṃ gaganūpamatiṃ thitimerusamaṃ jalasupamasītalasīlayuttaṃ paṭhavīsaraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Yo buddho sumati dive divākaro va sobhanto ratijanane sirāsanamhi āsīno sivasukhadaṃ ādesi dhammaṃ devānantamasādhisaṃ namāmi niccaṃ. Yo pārapaṅkaja muduttararājikehi lokehi tivikalehi nirākulehi sambhāpune nirupameyathameva nātho taṃ sabbalokamahiyaṃ ātamaṃ namāmi. Buddhaṃ naranarasamo saraṇaṃ tiṭṭhataṃ paññāpadīpajotiyā vihatantakāraṃ Athābhikkāma naradevāhi dāvahantaṃ, vandāmi kāruṇikamaggamanantañāṇaṃ. Akhilaguṇanidhāno yo munindo pāgantvā, vandāmete padanavaṃ taññatānaniketam. Tahimakusalasiddhaṃ dhammasakkaṃ pavattaṃ, tamatulamabhikkantaṃ vandanīyaṃ namāmi. Tusiparivāritaṃ durusirapabāhirataṃ, sirīvijayālayaṃ gubbhitamindriyehupetaṃ, ravitattimandalapabbuttilakkhaṇopasetaṃ, suranarapūjitaṃ sugatamātaraṃ namāmi. Maggolomphena muvapaṭighātādiguṇolāviseyyaṃ, saṃsārogantarhitamabhayaṃ parapadaṃ bhajānaṃ, dānālena ātmasaraṇaṃ ekatitthaṃ patiṭṭhaṃ, puññakkhettaṃ paramaṃsukhaṃ dhammarājaṃ namāmi. Kadambamūle parahitakato yo munindo nisinno, icchelātigaṃ nayanasubhagaṃ ākulanakkicālaṃ, ducchāladaṃ taṃ munibhi jahitaṃ pāṭihera akāsi. Vande taṃ siddhaṃ paramāratiñca iddhidhammehupetaṃ, munindako ye koṭiudayāruṇo avaññāṇavidhinā bhibbho, vinayapāṇo kamalakathitaṃ dhammasaṃsīvarehi, subodhesi suddhesi bhavakuhare byāpitakkhitiniñca, tilokikiccakoṃ dukkhamasahanaṃ taṃ mahesiṃ namāmi. Yo jinonekhajātiyaṃ sabbuddhadhāranīkajīvitampi, bodhibhimāto alakkhamānaso adāsi yeva adhigata, dānapāramiṃ tato paraṃ āpuri sīlapāramādhikampi, tasmiṃ yobyātamagataṃ tamekadhipakaṃ namāmi. Devādevādhidevā niddhānavaputharaṃ mārabhaṅgaṃ abhaṅgaṃ, dibbaṃ dibbaṃ bhajānaṃ jayavarasayane bodhipattaṃ dipataṃ, brahmābrahmāgatānaṃ varagirakathitaṃ pāpahīnaṃ pahīnaṃ, lokālokābhirāmaṃ satatamabhiname taṃ munindaṃ munindaṃ. Buddho nijjotabhibbho mudukarasaraṇo brahmakose nisinno, kose sādiṅgajāto punarapi sugato supatiṭṭhitapādo, mudho dhātuṃ nālomo thamāpi sugato brahmo sugatabhāvo, nīlakiṭṭhikapāṇi sukhumāmalasavi dhaumyarassakasakki, cattālisakadanto samaggalappanaso antaraṃ sabbapino, sakkenikkitapādo aviraladassano mārāso siṅghapādo, tiṭṭhanto no namanto bhayākaramudunā jānukānamasanto, vattakaṇḍo jino ko taruṇapakhumako siyāpupphatakāyo, sattapino sādhikiṅkulimattha sugato lomakupphigaromo, sampanno dātadāto kanakasamataso nīlamudagalomo, sambuddho thullajīvo atha sīhahanugo cālikapādahattho, nātho uṇhissaseṭṭho iti guṇasahitaṃ taṃ mahesiṃ namāmi. Buddho buddhodigoso atidullabhataro gagathābhūtabhāvo, loke tasmāvibhāvi vividhahitasukhaṃ sādhavo pāṭhayantā, itthaṃ atthavantaṃ suranaramahīdhaṃ nibbhayaṃ dakkhiṇeyyaṃ, lokānānaṃ devataṃ tathābalamāsamaṃ taṃ namassantu niccaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sandhavetaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ, gahakārakatiṭṭhoti puna gehaṃ na gahati, sabbate phāsukapakkhā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ. Gabbhāvakkantiyo dukkhā jāti punappunaṃ. Gabbhāvakkantiyo puna gehānugahāti. Sabbā te phāsukā bhaggā khuddaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ. Gabbhāvakkantiyo dukkhā jāti punappunaṃ. Gabbhāvakkantiyo puna gehānugahāti. Sabbā te phāsukā bhaggā khuddaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Yadā have pātubhunti dhammā athāpino jāyato brāhmaṇassa hatthassa kaṅkhā vappayanti sabbā, yato pajānāti sahetudhammaṃ. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā have pātubhunti dhammā athāpino jāyato brāhmaṇassa hatthassa kaṅkhā vappayanti sabbā, yato khayaṃ paccayā na āveti. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā have pātubhūti dhammā, athāpino jhāyato brāhmaṇassa, vidhūpeyyaṃ tiṭṭhati mārā senaṃ, suriyo va obhāseyyamantalikkhaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, adhipatipaccayo, ārammaṇapaccayo, hetupaccayo, hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, sahajātapaccayo, samanantarapaccayo, anantarapaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, upanissayapaccayo, nissayapaccayo, aññamaññapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, āsevanapaccayo, pacchājātapaccayo, purejātapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, āhārapaccayo, vipākapaccayo, kammapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, maggapaccayo, jhānapaccayo, indriyapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, atthipaccayo, vippayuttapaccayo, sampayuttapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo, avigatapaccayo, vigatapaccayo, natthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā devagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā nāgagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā supaṇṇasaṅghāpi mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā brahmagaṇā mahesino. Arahatādinavaguṇehi arahaṃ sacchito kupphaso kuṇḍodo naṃ sampannagataṃ ပြည့်စုံတော်မူသော nāthaṃ လူနာတို့၏ ကိုးကွယ်ရာဖြစ်တော်မူသော buddhaṃ စံတော်ထင်ရှားစံပင်ညူမြတ်စွာဘုရားကို uddisāhi မှန်၍ cetiya သာ ဓာတုစေတီ dhammacetiya paribhogacetiya ဥဒိစ္စစေတီတော်မြတ်အား annagadharasasampannagataṃ အရှင်နံရသတို့နှင့်ပြည့်စုံသော imaṃ piṇḍapātakaraṇīya bhojanīyaṃ ဤဆာခပွဲဘောဇဉ်အာဟာရကို sakkaccayo သေစွာ demi ကပ်လှူပါ၏။ Pūjemi ပူဇော်ပါ၏။ Me တပည့်တော် idaṃ puññaṃ ဤကောင်းမှုသည် āsavakkhayā အာသဝတရားလေးပါးတို့၏ သုံးရာကုန်ကြောင်းဖြစ်သော နိဗ္ဗာန်ကို vāhe ဆောင်နိုင်သည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Arahatādinavaguṇehi arahaṃ အစရှိသော kupphaso ကုဏ်တော်တို့နှင့် sampannagataṃ ပြည့်စုံတော်မူသော nāthaṃ လူနာတို့၏ ကိုးကွယ်ရာဖြစ်တော်မူသော buddhaṃ စံတော်ထင်ရှားစံပင်ညူမြတ်စွာဘုရားကို uddisāhi မှန်၍ cetiya သာ ဓာတုစေတီ dhammacetiya paribhogacetiya ဥဒိစ္စစေတီတော်မြတ်အား annagadharasasampannagataṃ အရှင်နံရသတို့နှင့်ပြည့်စုံသော imaṃ pānīya paribhojanīyaṃ ဤသောက်တော်ရေသုံးဆောင်တော်ရေကြမ်းကို sakkaccayo သေစွာ demi ကပ်လှူပါ၏။ Pūjemi ပူဇော်ပါ၏။ Me တပည့်တော် idaṃ puññaṃ ဤကောင်းမှုသည် āsavakkhayā အာသဝတရားလေးပါးတို့၏ သုံးရာကုန်ကြောင်းဖြစ်သော နိဗ္ဗာန်ကို vāhe ဆောင်နိုင်သည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Arahatādinavaguṇehi arahaṃ အစရှိသော kupphaso ကုဏ်တော်တို့နှင့် sampannagataṃ ပြည့်စုံတော်မူသော nāthaṃ လူနာတို့၏ ကိုးကွယ်ရာဖြစ်တော်မူသော buddhaṃ စံတော်ထင်ရှားစံပင်ညူမြတ်စွာဘုရားကို uddisāhi မှန်၍ cetiya သာ ဓာတုစေတီ dhammacetiya paribhogacetiya ဥဒိစ္စစေတီတော်မြတ်အား pabhāvanehi ရောင်စဉ်တို့ဖြင့် andhakāraṃ မှိုင်းမှောင်ကို vināsaṃ ပယ်ဖျောက်တတ်သော imaṃ dīpaṃ ဈာလမ်း ဤဆီမီးလျှံကို sakkaccayo သေစွာ demi ကပ်လှူပါ၏။ Pūjemi ပူဇော်ပါ၏။ Me တပည့်တော် idaṃ puññaṃ ဤကောင်းမှုသည် āsavakkhayā အာသဝတရားလေးပါးတို့၏ သုံးရာကုန်ကြောင်းဖြစ်သော နိဗ္ဗာန်ကို vāhe ဆောင်နိုင်သည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ ဤသို့ပြုရာ မြတ်ပုညကို ကြေးထမြင့်ခေါင် မြင့်မိုရ်တောင် မကကျူးသာ။ ကျေးဇူးအရှင် ဝိမိခင်နှင့် ဖခင်တို့အား ရန်ငါပါစေ အမျှဝေ၏။ မသွေနိစ္စ ဤကာယကို ဆောင်ထားပေးလတ် ကိုယ်ဆောင်နတ်လည်း မလတ်စေရ ပေးဝေငါ၏ မိတ်ဆွေညာ ဆရာသမား ဘဝကစား ယမရာဇာ ဒေဝယက္ခ ဣန္ဒြုမ္မာ အာဂတနတ် အထူးမှတ်၍ မပြတ်ပုည ကုသလကို ရကြပါစေ အမျှဝေ၏။ Sabbe sattā သတ္တဝါကို နာနာလောက အနန္တတွင် မပြတ်စင်က သတ္တဝါသတ္ ဘုံကိုးဝနှင့် ဝိညာဏထိတိ တည်ရှိခုနှစ်ပါး များစွာလုံးစုံ ဘုံ 31 ဖြစ်ဖြစ်သမျှ ဝေနေယအား အမျှကုသိုလ် ပေးဝေလို၏။ ထိုကုသလ ဤပုညကို အမျှရကြသည်ဖြစ်စေသော။ ဝတ်သုံးတရေ ဤမြေပန်းသို့ သီလထူလတ် သက်သေအမှု၌ တည်စေသော။ အားလုံး ကြားကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံး ကြားကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။